Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Кавказы федералон зылды ног ахуыр аз райдайдзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ. Адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны федералон службӕйы амындтӕм гӕсгӕ хъуамӕ скъолатӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Цавӕр домӕнтӕ, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Косгутӕ косунцӕ алли бон дӕр, хъӕбӕр ибӕл архайунцӕ, цӕмӕй куд цурддӕрӕй раттӕн, куд цурддӕр фӕууонцӕ. Уӕлахизы парк, скъолайы бындурон цалцӕг ӕмӕ ног фелсырон-акушерон пункт. Ӕрӕфы районы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Социалон объектты арӕзтад куыд цӕуы, уый федта не сфӕлдыстадон къорд. Адӕмы фӕндаггон фыдбылызтӕй бахъахъхъӕнын. Цӕгат Ирыстоны цӕуы пешеход, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал. Дзӕуджыхъӕуы кӕцы уынгтӕм арӕзт сты инспектортӕ, уый дӕр уын равдисдзыстӕм. Тыхджын къӕвдатӕ цы ламидӕттӕ расайдтой, уыдон аххосӕй Буроны сӕвзӕрд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Хӕххон хъӕуы нуазыны дон нӕ кӕлы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты райсом. Цалынмӕ фӕстиуджытӕ иуварс кӕной, уӕдмӕ цӕрджытӕн дон ласдзысты сӕрмагонд службӕтӕ. Транскамы та фӕндаг ламидӕттӕй 5% бӕрц ссыгъдӕг кодтой. Фӕндаггон кусджытӕ раластой ламийы 5000 тоннӕйӕ фылдӕр. Федералон фӕндаджы Бон изӕрмӕ кусынц 13 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы астиуӕджы. Дӕллаг Буронӕй Рукъы туннелмӕ фӕндаджы уаццагӕн сыгъдӕг кӕнынц йӕ ӕвдайӕм километр. Кӕд ног ламидӕттӕ не рцӕуа, уӕд хӕдтулгӕтӕн цӕуыны бар ныртӕккӕ дӕр ис. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, тыхджын уарынты тыххӕй фӕндаг сӕхгӕдтой дыууын ӕстӕм июлы. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 13 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4544 адӕймаджы. 3990-ӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 240 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 210. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 39 адӕймаджы. 13-ӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды ног ахуыр аз райдайдзӕн фӕткмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм сентябры. Адӕмы бартӕ хъахъхъӕныны федералон службӕйы амындтытӕм гӕсгӕ хъуамӕ скъолатӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Ома ахуыргӕнӕндоны кабинеттӕ ӕппынӕдзухдӕр цӕуой дезинфекцигонд. Рӕстӕгмӕ уал хъуамӕ ист ӕрцӕуой ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы рухстауыны министр Сергей Кравцов раздӕр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй регионтӕн сӕ фылдӕр хай цӕттӕ сты ахуыр аз ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ райдайын. Нырма дзы цӕттӕ чи нӕма у, уыдонимӕ та ныртӕккӕ цӕуы сӕрмагонд куыст. Куыд ма загъта, афтӕмӕй ахуыр аз куыд ӕмӕ цы хуызы райдайдзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн эпидемиологон уавӕрмӕ гӕсгӕ. Сентябры уал кусынмӕ цӕттӕ сты Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Стъараполы край. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты. Ӕрӕфы районы ӕнтыстджынӕй аразынц социалон объекттӕ. Зӕгъӕм, Цыколайы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц дыккӕгӕм скъола. Рӕсугъд кӕнынц Уӕлахизы парк, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны фелсырон-акушерон пункты арӕзтад. Ахӕм пункттӕ та ӕдӕппӕтӕй ацы аз районы байгом уыдзӕн аст. Цы уавӕры сты куыстытӕ, уый абон федта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ныхас адарддӕр кӕндзӕн. Цыколайы дыккӕгӕм скъолайы ныртӕккӕ цӕуынц бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты объекты цалцӕгӕн рахай кодтой 42 милуан сомы. Ам алы бон кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн уал баивтой скъолайы уӕлцъар рудзгуытӕ, ӕппӕт хӕтӕлтӕ. Ныр та хъуамӕ барӕсугъд кӕной къултӕ. Куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ нӕм в основном отделочный куыстытӕ цӕуы. Значит, материалтӕ ласӕм ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ хуыздӕрмӕ, качественный материал чи уыдон ласӕм, уыдонӕй кусӕм. Ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм мах къултӕ, цартӕ, цӕмӕй сӕ уже Иронау куыд зӕгъон, чъырӕй рацӕгъдӕм уже сыгъдӕг цагъд, ахӕм уыцы куыстӕм нӕхи тырнӕм. Архайӕм, змӕлӕм, цӕмӕй нӕ срокмӕ гӕсгӕ нӕ объект сдач кӕнӕм, ууыл архайӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Цыколайы Уӕлахизы парчы. Йӕ фӕзуат у дыууӕ гектары. Парчы бындурӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Национ проект «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты йын ацы аз рахай кодтой 9 милуан сомы. Куыстытӕ райдыдтой июны, ныридӕгӕн сты сӕ тӕмӕны. Сифтонг ӕй кӕндзысты рухсдӕттӕн системӕйӕ, бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕй. Иу ныхасӕй, адӕм сӕ фӕллад уадздзысты рӕсугъд ӕмӕ аив бынаты. Ачи паркӕй уоми аразтонцӕ мӕнӕ бӕлӕстӕ, раздӕр си архайдтонцӕ ӕцӕг ветерантӕмӕ ка адтӕй, гъе уони къохӕй арӕзт ӕрцудӕнцӕ мӕнӕ ачи бӕлӕстӕ. Ма хецауади зӕрди рӕфтудӕй байцалцӕг кӕнӕн, байрӕвдзӕ кӕнӕн. Нури уӕнгӕ имӕ фонс дӕр цудӕнцӕ, ӕдзӕллаг адтӕй. Ма нур ба уотӕ скодтан, цӕмӕй мӕнӕ и бӕлӕстӕ ка уони дӕр цӕмӕй байзайуонцӕ, уони къохӕй цагъд ка адтӕй. Удта си адӕммӕ куд цӕуонцӕ, ести мероприятитӕ дӕр си куд кӕнӕн. Советское хъӕуы та самадтой фелсырон-акушерон пункт. Ныридӕгӕн кусынц объекты уӕлцъарыл. Бауагътой уал дзы рухс, бацархайын ма хъӕудзӕн мидӕггаг куыстытыл. Сифтонг ӕй кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕн рахай кодтой 6 милуан сомы. Фӕрстӕ скодтонцӕ, мӕнӕ нур хӕдзари сӕр ӕхгӕнунцӕ. Е нур ма си байзайдзӕй мӕнӕ благоустройство территории, внутренние коммуникации провести и отделка. Фулдӕр куститӕ фӕцӕнцӕ. Косгутӕ косунцӕ алли бон дӕр хъӕбӕр ибӕл архайунцӕ, цӕмӕй куд цурддӕрӕй раттӕн, куд цурддӕр фӕууонцӕ ачи куститӕ ма раттонцӕ цӕттӕ хӕдзарӕ дохтиртӕн хеуӕлбӕл. Национ проект «Здоровье» фӕлгӕты ацы аз Ӕрӕфы районы амайынц аст фелсырон-акушерон пункты. Программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-мӕ гӕсгӕ базилдзысты фондз ӕхсӕнадон бынатмӕ, дыууӕ объекты та «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты. Куыстытӕ дарддӕр цӕудзысты, ныфс дарынц, афойнадыл ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Пелиты Сабина, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны 2024 азмӕ национ проект «Экология»-йы фӕлгӕты хъуамӕ иварсгонд ӕрцӕуой ӕнӕзакъонӕй арӕзт бырондӕттӕ. Сӕ фылдӕр сты Дзӕуджыхъӕуы, Ӕрыдоны, Алагиры. Уымӕй уӕлдай ма сты Хӕзныдоны ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуты дӕр. Ӕмткӕй райсгӕ сты хсӕз бырондӕттӕй, сӕ иу у Дзӕуджыхъӕуы хауӕццӕгты полигон. Ацы объекты фӕдыл хъуамӕ бацӕттӕ кӕной сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уый фӕстӕ та уыцы гӕххӕттытӕ ацӕудзысты паддзахадон экспертизӕ. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы хауӕццӕгты полигон хъуамӕ сыгъдӕггонд ӕрцӕуа ацы азы кӕронмӕ. Иннӕ бырондӕттӕ фесафынӕн та хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ 31 милуан сомӕй фылдӕр. Туристон ӕмӕ альпинистон фӕндӕгтӕ нын маст нӕ, фӕлӕ ӕдзух ӕхсызгондзинад цӕмӕй хӕссой, уый тыххӕй Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управлени махӕн фӕдзӕхсы, хӕхбӕсты нӕхи куыд хъуамӕ дарӕм ӕмӕ хъахъхъӕнӕм уыдӕтты фӕдыл бӕлвырд амындзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр, бӕлццӕтты къорд ӕнӕмӕнг хыгъд ӕрцӕуа ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы территориалон дӕлхайӕдты. Дыккаджы, хӕхбӕстӕм цӕуӕн нӕй иунӕгӕй, уый у тынг тӕссаг. Хатгай ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй хӕхты дасдзинады гӕнӕнтӕ вӕййынц дыууӕйыл. Ӕрдзы хъӕбысмӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕм ацӕуыны агъоммӕ сбӕрӕг кӕнын хъӕуы боныхъӕды уавӕр. Базонын хъӕуы бӕлццӕттӕй йӕ туджы ӕлхъывдад ӕвзӕр кӕй никӕмӕн у, стӕй зӕрдӕйы низтӕ кӕй никӕй хъыгдарынц, уыдӕттӕ. Хӕхбӕсты цӕуын хъӕуы бӕрӕг къахвӕндӕгтыл, хъӕддаг сырдтимӕ фембӕлдтытӕ агурын нӕ хъӕуы. Ма фӕлварут туристы къах кӕм нӕма ӕрлӕууыд, уыцы бынӕтты цӕуын, цӕмӕй ӕнӕзакъон цуанӕттӕ кӕй сӕвӕрдтой, ахӕм къӕппӕджы адӕймаг ма бахауа. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры кӕд бахаудыстут, уӕд уый тыххӕй ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕнут ирвӕзынгӕнджыты сӕрмагонд номыртӕм 112 кӕнӕ 101. Ваша безопасность. Дыууын хӕдтӕхӕгӕй фылдӕр архайынц Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон ахуырты. Механикон колоннӕтӕ ӕмӕ фистӕгдзӕуӕг дӕлхайӕдтӕ ныххуыс кӕнынц уӕлдӕфон авиацийы тыхтӕ. Ночные охотники Ми-28Н, аллигатортӕ К-52 ӕмӕ хӕстон Ми-35 ӕххӕст кӕнынц алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Мобилон къордтӕ мотоӕхсӕн ӕмӕ уӕлдӕфон десант ӕмӕ архайд кӕнынц транспортон вертолеттӕ Ми-8-имӕ. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсджытӕн ӕмӕ танкты дӕлхайӕдтӕн райдыдтой ротӕйы тактикон ахуыртӕ Кавказы фондз регионы. Уыцы иу рӕстӕг цӕуынц Цӕгат Ирыстон, Дагестан, Цӕцӕны ӕмӕ уыимӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы ӕфсӕддон базӕты. Ӕхсӕнадон дискуссион клуб абон сарӕзта ӕмбырд Ӕрӕфы районы. Архайдтой дзы республикӕйы раззагдӕр минӕвӕрттӕ. Куыд хистӕр, афтӕ кӕстӕр кары адӕм дӕр. Ныхас кодтой ӕхсӕнады сабырдзинад раст куыд рацаразын хъӕуы ӕмӕ раст фӕндагыл куыд лӕууа, уыдӕттыл. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой амалхъомдзинады риссагдӕр фарстатыл. Се ргом аздӕхтой наркотикты зилдухы ныхмӕ ӕфхӕрд фӕказдӕр кӕныны хъуыддагмӕ. Мӕргъиты бинонтӕ агурынц ӕххуыс. Ныртӕккӕ цӕрынц бирӕуӕладзыгон хӕдзары цы фатер баххуырстой, уым. Фӕлӕ йӕ хъӕуы хӕстӕгдӕр рӕстӕг суӕгъд кӕнын. Кӕдӕм ацӕуой мад ӕмӕ фырт, уый сын нӕй. Сты зын уавӕры. Махӕн нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта бинонты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Мӕргъиты Мэри йӕ фыртимӕ Беслӕныхъӕуы цӕры 14 азӕй фылдӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатер хаццоны исынц. Сӕ бон хӕдзар балхӕнын нӕу, уымӕй уӕлдай ма сылгоймагӕн дӕр ӕмӕ йӕ фыртӕн дӕр се нӕниздзинад хъыгдӕрд у, ӕлхӕнынц зынаргъ хосты. Мӕ пенси у 8 900 мын нӕ пропитани нын нӕ фаг кӕны хца. Добавок ма нӕ хернац квартирӕйы хицау мӕ квартирӕ дам мӕ хъӕугӕ кӕнынмӕ. Уыцы момент агурӕм, агурӕм мӕ никуы ницы ис. Иу ран лӕппу интернет ссардта мӕ дам 13 мины. Мӕ мын нервный стрессы хуызӕн уыдис, зӕгъ, цӕмӕй хъуамӕ фидӕм. 8 мины ма как-то адӕймаг бафиддзӕнис ай йӕ хостӕ лхӕны лӕппу асмӕ рынчын у мӕ мӕ дзы хостӕ балхӕны. Сразу куыддӕр пенси райса, афтӕ мӕнӕн ӕбӕм аптекӕй ныууай мӕ балхӕны. Раздӕр ацы бинонтӕ цардысты заводы поселоччы. Мэри цард йӕ цӕгаты, фӕлӕ бинонтӕ бирӕйӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй йӕ бахъуыди сыстын ӕмӕ хицӕн фатер баххуырсын. Царды зындзинӕдты сӕрты хизгӕйӕ сылгоймаг архайдта, цӕмӕй йӕ фыртӕн алцыдӕр уа, фӕлӕ уымӕн дӕр йе нӕниздзинад бынтон хорз нӕу. Рынчын дӕн астмӕйӕ. Фӕрынчын дӕн афӕдзмӕ мыл дыууӕ мӕй куы цыдис, уӕд уый фӕстӕ вроде афтӕ приступтӕ дӕр мын нӕ уыдис иу арӕх. Фӕлӕ мын уже 15 азы куы сыххӕст, иу сӕ уымӕй фӕстӕмӕ еттын райдыдтой мын приступтӕ кӕнын. Арӕх кӕнын райдыдтой? Арӕх кӕнын райдыдтой приступтӕ. Ну, больницӕты дӕр-иу хуыссыдтӕн. 2010 азы ӕрмӕ цӕуын мын ацыд лӕдзӕгимӕ. Мӕ мама плюс еще этот диагноз у меня остеопатия. Мэрия ма раздӕр ӕххуыс кодта йӕ хо, фӕлӕ уый йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕд сылгоймаг бынтондӕр заууат уавӕрмӕ рцыд. Йӕ пенси у 8000 сомы, фӕлӕ йын уый дӕр нал фаг кӕны. Уымӕн ӕмӕ фатеры хаццоны аргъ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Мӕ хо мын нӕ ӕххуыс кодта. Дыууӕ азы кӕстӕр ма мӕ хо уыди. Хаттӕй уымӕн дӕр йӕ пенси ахӕм бирӕ нӕ уыди, 11 мины мӕнӕ фӕстагмӕ ссис. Фӕлӕ нын афтӕ уыдис, афтӕ мӕнӕн мад, мад мын фыды хуызӕн уыдис нын ахӕм не ппӕтӕн дӕр. Мӕ квартирӕ, квартирӕйӕн дӕр мын-иу баххуыс кодта, авӕрдта мын-иу 2 мины. Мӕ хотя бы мӕ, мӕ мӕ пенсийӕ куыдӕй зӕгъон, 2 мины дӕр зӕгъгӕ зайынӕ, уӕддӕр мӕнӕ цымӕ стыр аедтӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Мэри нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныр агурынц ног хӕдзар, фӕлӕ Беслӕныхъӕуы асламдӕр аргъӕй фатер кӕм баххуырса, уый нӕ зоны. Хъӕуы цӕрыныл дӕр разы у. 9000 дӕр нын мӕнӕн уже зын кӕны, не мбарын, куыд, куыд уыдзыстӕм, не зон. Фӕлӕ уӕддӕр цӕттӕ кӕнӕм, хер квартирӕйы хицау загъта, мӕ квартирӕмӕ хъӕуы, мӕ хер цин бар дарӕм йе квартирӕмӕ, хъуамӕ йын ссӕрибар кӕнӕм. Ацы фарстайы фӕдыл ацыдыстӕм Беслӕныхъӕуы бынӕттон администрацимӕ. Уыцы бинонтӕ мад ӕмӕ фырт лӕууынц, цӕмӕй хӕдзар райсой, уый нӕ сӕ фӕстӕ хӕдзар нӕй, ӕмӕ лӕууы куыд инвалид, афтӕ. Инвалидтӕн ис закъон 181 федеральный, ӕмӕ дзы уым ис афтиддӕр фыццӕгӕм январы 2005 азмӕ чи лӕууыди, уыдонӕн дӕттынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй сӕ хӕдзар уаг фӕхуыздӕр кӕной, уый тыххӕй. Фӕлӕ адон уыдонмӕ бахауын сӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм азӕй слӕууыдысты очереды ӕмӕ дзы нӕй гӕнӕн. Ӕнӕуи та лӕууынц раци районы администрацийӕн баххуыс кӕнын у, йӕ сӕ квартирӕйы дам нӕ стын кӕнынц ӕмӕ сын бацархайдзыстӕм, цӕмӕй сын ссарӕм, семӕ ацӕудзыстӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй къаддӕр аргъыл ссарой квартирӕ. Бинонтӕ хъуамӕ августы кӕронмӕ суӕгъд кӕной, цы фатеры ххуырсынц, уый. Сӕ дзаумӕттӕ дӕр сабыргай ӕмбырд кӕнын райдыдтой, фӕлӕ кӕдӕм ацӕудзысты, уый бӕрӕг нӕу. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицӕйы кусджытӕ дарддӕр аразынц профилактикон рейдтӕ. Сӕ иу пешеход, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, 14 сахатӕй 22 сахатмӕ нӕ горӕты Ватутины, Куйбышевы, Чапаевы, Чкаловы номыл уынгты, Московская ӕмӕ Къостайы проспекты тынг арӕх ӕрцӕуы фӕндаггон фыдбылызтӕ. Сӕ фылдӕр баст вӕййынц фӕндагхизджытимӕ. Нӕ республикӕйы фӕндаггон патрулон службӕйы кусджытӕ уый фӕдыл ӕппынӕдзух аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Семӕ ма ӕмгуыст кӕнынц инспектортӕ дӕр. Фӕндагхизджытӕй закъоны домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны та кӕнынц ивар. Кӕнӕ сӕ ӕфхӕрынц административон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ хӕдтулгӕты шофыртӕ дӕр къаддӕр аххосджын не сты. Фылдӕр хатт фистӕгцӕуджытӕн нӕ дӕттынц фӕндаг. Профилактикон мадзӕлтты фӕрцы инспектортӕ фылдӕр се ргом здахынц сывӕллӕттӕм. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд профессионалон боксы изӕр. Рингыл хъӕбысӕй хӕцыдысты 18 спортсмены. Турниры архайдтой Таджикистан ӕмӕ Уӕрӕсейы алы горӕттӕй спортсментӕ. Алчидӕр сӕ равдыста йӕ арӕхстдзинад. Пандемийӕйы фӕстӕ мадзал у Цӕгат Ирыстоны фыццаг ахӕм егъау спортивон цау. Ерыстӕ сарӕзтой Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм службӕйы домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Кӕд сӕ алчидӕр медицинон справкӕимӕ ӕрбацыд, уӕддӕр ма сын сарӕзтой коронавирусы тестытӕ. Фыццаг фӕнд кодтам фылдӕр спортсментӕ ӕрбахонын. Сӕрмагондӕй Федор Чудинов хъуамӕ рингмӕ рацыдаид, фӕлӕ йын йӕ ныхмӕлӕууӕджы пандемийӕйы аххосӕй не рбауагътой. Уӕдӕ Хуыгаты Алан ӕмӕ Дзукъаты Давидӕн дӕр тохмӕ рацӕуыны фадат нӕ уыд. Уӕрӕсейы бонмӕ ӕмӕ Пушкины райгуырӕн бонмӕ онлайн-конкурсы чи архайдта, уыцы лауреатты ӕмӕ дипломантты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министрады ӕмӕ республикон хӕлардзинады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Архайджытӕй ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы 4 азы, ӕппӕты хистӕрыл та 18. Арӕзт уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕсивӕдон центры студийы ӕппӕтдунеон хӕлардзинады бонмӕ. Ахӕм конкурстӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц сфӕлдыстадмӕ. Нӕ министрад сарӕзта цалдӕр онлайн-конкурсы, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыди. Нӕ абоны уавӕртӕ, хъыгагӕн, афтӕ сты, ӕмӕ уыцы конкурстӕн скӕнӕн нӕ уыди, ӕмӕ сӕ онлайн-конкурстӕ скодтам. Уырыссаг ӕвзаджы ӕмӕ культурӕйы бӕрӕгбоны фӕдыл, Пушкины гуырӕнбоны фӕдыл Ӕмӕ уыцы конкурстӕ чи рамбылдта, уыцы фӕсивӕды абон буц кӕндзыстӕм, цыдӕр лӕвӕрттӕ сын, кады гӕххӕттӕ лӕвӕрттӕ ӕрцӕттӕ кодтам ӕмӕ сын абон сӕ хъуамӕ раттӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.